Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann rezilta foutbol. Kot i annan Red Star Defence Forces ki'n fer viktwar 3 gol lo 2 kont lekip La Passe ozordi lo Stad Linite. Apre, dan lot match ki'n zwe lo Praslin, i annan lekip Revengers ki'n fer draw 2-2 kont Light Stars. E lo La Digue, i annan viktwar 1-0 pour lekip Saint Michel kont Anse Réunion pour li kalifye kar final Lakoup Airtel dan Group B akote lekip Saint Louis. E lo kote, nou reste touzour avek foutbol, kot i annan Saint John Bosco, ki byensir zot yer zot ti rankontre lekip West Coast Brothers e zot ti skor 10 fwa pour zot ferm lekar lo klasman Lig dezyenm divizyon kont lider klasman Real Maldives par selman 3 pwen. Dan sa match, Yves Dialor ti skor trwa gol. West Coast Brothers ti yer kont Saint John Bosco an rouz dan zot match Lig dezyenm divizyon, ki ti en Bosco ki ti'n vreman montre sa lanvi gannyen. Kot la, depi boner dan match, zot ti annan sa zwe lekip. Legzanp isi, Yves Dialor byen konsantre, i met match 1-0. Sa lekip an rouz ti reste vreman determinen, menm avek en group siporter ki pa ti sitan vokal. Ankor Elizabeth i vwar difikilte, e sa menm Dialor i fer skor 2-0. Deza ti en bon siny pour lekip, kot la aksyon ki ti konmans mouye laplenn, lo bout Rapiera Gilles i donn lekip lavantaz 3 gol 0. Trwa ti vin kat dan en pti lespas letan, sa fwa si sans ti tonm pour Randolph Elizabeth. 4-0 ti skor premye lanmwatye. Dezyenm 45 minit lo boner ti annan en gol pour sa lekip an ble, West Coast Brothers, me zofisye ti'n deza fini sinyal offside, ki fer zot ti kat gol deryer. Ankor, sans ti tonm pour sa lekip baze Pointe Larue, Delroy Brutus i bat defans, 5-0. Saint John Bosco ti touzour devan. Sa lekip an rouz ti bokou pli vit ki zot adverser, cross Dialor, lo bout, Kerson Brutus pa fer okenn fot. 6-0, ti'n deza en pe bokou. Ankor dan pti git letan, Elizabeth i fer byen pase, Delroy Brutus i fer 7-0. Eski kont ti pou ferm lanmenm? I paret ki non. De trwa minit pli tar lo lezel, Yves Dialor i skor hat-trick pour Saint John Bosco. Skor ti'n ariv 8-0. Nevyenm pa ti tarde, letan ki Yves Ernesta i sey li menm, e la 9-0. Kestyon, eski ti pou annan en dizyenm? Wi, Randolph Elizabeth i ferm sa kont 10-0 pour Saint John Bosco. Li menm in ase fasil, oponan pa'n donn bokou rezistans. E mon osi met sa moral anler, nou byen train. E ozordi nou ganny rezilta ase pozitif. Nou prosen size i volleyball, kot lekip Praslin Girls in fer vini de nouvo zwer sorti Letyopi pour anmenn plis dan zot kalite zwe. Sa lekip sorti Praslin, apre fer tonbe sanpyon lig 2017 ARSU, zot in konn trwa viktwar konsekitif dan lig. E ozordi zot in bat Mont Fleuri 3-7 lo 0. Lekip volleyball Praslin Girls i vin trwazyenm lekip fanm Sesel ki annan bann zwer etranze ki pe zwe avek zot. Sa i de Etyopyen, Addis Yodit ek Kebede. Dapre lantouraz sa lekip sorti Praslin, zot pa'n kapab ganny okenn zwer Seselwa kalib dan serten pozisyon, alor zot in fer vini sa de zwer etranze. Nou santi i annan en mankman dan lekip, akoz nou'n sey rod zwer Seselwa pour fer en pti pe sa gap, nou pa'n gannyen, nou napa lot opsyon, se fer vini sa de zwer pour nou kapab reste dan lakours. Zisteman, zot kontan mannyer i pe debrouye? Anyway, dousman, dousman, mon war i pe vini akoz adaptasyon. Sa de zwer fek antre, i pa ankor byen adapte, me selman i fer dezyenm match ki zot zwe, mon war i annan amelyorasyon. Mon mazinen avek training ankor, nou a kapab display en zoli game. Annefe, pour sa de zwer etranze, ti a pou fer zot dezyenm rankont avek sa lekip Praslin Girls toudswit kont Mont Fleuri, vis sanpyon Lig 2017. Sa lekip sorti Praslin i pran kontrol, ler skor ti'n ariv 10-3 dan sa premye set. Vedir la bann pwen Mont Fleuri ki zot ti pe anmase par ler ti senpleman bann fot lo lapar sa lekip sorti Praslin. Praslin Girls ti ganny sa bann zouti merite, e la se zot ki ti pe fer en pti pe sa diferans dan sa premye set kont Mont Fleuri, ki voledir zot ti'n prese dan en serten zwe, ler skor ti'n ariv 16 lo 8. Pour bann zwer lantrener Adolphe, par ler se ti bokou bann fot bet ki zis rann premye set pa avek sa lekip, ler skor ti'n ariv 19 lo 9. En tan mor Mont Fleuri, petet pour demann plis sa determinasyon dan zwe, me devan zot Praslin Girls pa ti anvi perdi ankor okenn rankont dan lig apre de defet. La zot pa ti pe mazin en trwazyenm, alor sa lekip koste pli for, reste solid. Mont Fleuri i zis pa kapab tenir. E ler ki Addis pour lekip Praslin Girls i fer sa premye set fini 25 a 13. Annefe, dominasyon total la pour sa lekip sorti Praslin. Sa premye set ti'n zwe dan 21 minit. Deza lo sa skor ti les dir ki dezyenm set ti pou enn pli fasil, me ler ki Mont Fleuri i byen demare 2 lo 0, zot menm fer keksoz tre pros 8-6 e pli tar zot devan 10 lo 7. Ti kler la ki dezyenm set pli dir, Mont Fleuri zot momentum retourn atan dan sa zwe, vedir mwens fot, serten departman i mars tre byen, e la fodre dir keksoz ti ankor dir, 15 partou. Mont Fleuri pou menm reste solid, mont devan 16 lo 15, me apre Mont Fleuri ti'n paret ki ti'n al donn tou dan rezerv, alor sa dan tank ti paret en pti pe vid. La Praslin Girls ti senpleman annan sa pti bout an plis, vedir reste konsistan dan zwe. Kit Mont Fleuri dan dout la dan sa set, ler ki skor ti'n ariv 21-23. Me tou ti'n kapab sanze si Mont Fleuri ti pe gard en pti pe byen dan zot zwe, me Praslin Girls, ankor atraver zot etranze Addis, li i pran kontrol e fer sir ki la keksoz i reste byen pour sa lekip Praslin Girls, ankor ase fasil, 25 lo 22. La Praslin Girls ti'n pran 25 minit pour konplet sa dezyenm set. 2 lo 0, ti kler ki aprezan Praslin Girls ti'n vin pli pre avek sa set ki perdi li. Toudswit zot fer sir ki Mont Fleuri pa reganny sa konfidans parey de sa set oparavan, 7 lo 2. Ti annan bokou konsern lo lantrener Adolphe Nalletamby. Ti annan en pe letan la dan sa trwazyenm set, lo servis Angelique Adeline ki ti pe kit Mont Fleuri konsernen. Vedir la Mont Fleuri zot resepsyon pa ti pe marse, en pti pe dir pour vwar, 16 lo 6. Tre pe pour Mont Fleuri ofer, zot ti'n zis pa kapab trouv sa kalite parey dan dezyenm set. Praslin Girls osi petet la dan sa trwazyenm set, servi en pe sa bann moman ki la zot ti pe byen kontrole, les tou bann zwer pas lo kort, 20 lo 9. Vedir enposib vwar ki mannyer Mont Fleuri ti pou refer, zot ti pe senpleman mars dan semen transfer la sa lekip. Dernyen aksyon dan sa set, servis Stefania, Mont Fleuri dir kapab en pti pe tenir, me apre Sofia Diomaye i zis met son latak dan net, vedir la Praslin Girls i ankor pran sa trwazyenm set, 25-9, sa ti'n vin apre 21 minit zwe. Mon'n fer nou zwer konsyan pour dir tou match ki nou pe vini, nou bezwen pran tou lekip parey. Akoz nou konnen letan nou fer antre de etranze dan tim, tou tim pou la fer Praslin Girls. E sa ki nou'n war ozordi, Mont Fleuri in anvi ganny match, e zot in fer zot de gran zwer mars ek Angelique pour aret Angelique, me lezot zwer in kapab deblok sa. Anfen, mon pe kontan performans zwer, menm si skor pa pe dir lavre zistwar, me selman mon krwar nou step up en pti git dan nou volleyball, nou pe pli konpran nou lobzektif pandan match, ler boul i dan nou kan. E mon krwar nou pe progrese dousman, dousman, e mon pe look forward bann lot match ki pe vini. Nou reste avek volleyball, kot nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi dan match Lig Fanm Premye Divizyon. I annan Praslin Girls, parey zot in fek vwar la, ki'n fer viktwar 3 set lo 0 kont Mont Fleuri. E osi i annan ASU ki'n fer viktwar 3 set lo 0 ozordi kont Breakaway e Cascade i bat Costa Sefia 3 set lo 0. Antretan, aksyon volleyball i kontinyen demen dan Lig Dezyenm Divizyon, sa fwa si pour bann fanm, 2 zer, CB Girls pou rankontre Trials e apre sa, 3 zer 30, i annan Victoria Sisters ki pou zwe kont Bel Ombre. Basketball pou kontinyen demen, 2 er lo Palais des Sports, dan tournwa round robin pour lekip dezyenm divizyon, Premium Cobras B pou rankontre Baba Academy, 3 er 30 apremidi, Mont Fleuri Ballers pou zwe kont PLS Suns e 5 er Saint Louis Suns pou rankontre Anse Etoile. Ebyen, avek sa nouvel transfer foutbol, nou'n ariv a lafen Nouvel Sports pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.